ਜੁੜਨਾ ਸਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਕੀਮਤੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਸਾਡਾ ਭਲਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਘੜੀਆਂ ਸਫਲ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿਸ ਕਾਰਜ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਉਸ ਕਾਰਜ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਲਈ ਵੀ ਗੁਰੂ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤੋ ਆਓ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਅਸੀਂ ਗਾਇਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਸਭ ਸੰਤ ਮੇਲੀ, ਪ੍ਰਭ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਜੋਗੋ। ਇਹ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉਦਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਮਿਲਾਪ ਨਹੀਂ। ਸਾਹਾ ਅਟਲ ਗਣਿਆ ਪੂਰਨ ਸੰਜੋਗੋ ਰਾਮ, ਸੁਖ ਸਮੂਹ ਸੁਖੇ ਸਮੂਹ ਪਿਆ ਪ੍ਰਭ ਗਿਆ, ਗਿਆ ਵਿਜੋਗੋ ਰਾਮ। ਇਹ ਧੁਰ ਤੋਂ ਲਿਖੇ ਸੰਜੋਗਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸੰਜੋਗ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਗ੍ਰਸਤ ਜੀਵਨ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਆਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੀ ਇਹੀ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਜ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਭੈ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਸਤਸੰਗੀ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, 2 ਗੁਰਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਰਾਹੀਂ ਸਾਰੇ ਜੁੜਨਾ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਬਿਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਸਭ ਸੰਤ ਮੇਲੇ, ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਜੋਗੋ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਨ ਆਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਨ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਨ ਆਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ। ਵਿਆਣ ਆਇਆ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਪਾਇਆ, ਸਾਧਨ ਸੰਤ ਪਿਆਰੀ, ਵਿਆਣ ਆਇਆ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਪਾਇਆ, ਸਾਧਨ ਸੰਤ ਪਿਆਰੀ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਮਿਲ ਮੰਗਲ ਗਾਰੇ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਮਿਲ ਮੰਗਲ ਗਾਰੇ, ਹਰ ਜਿਉ ਆਪ ਸਵਾਰੀ, ਹਰ ਜਿਉ ਆਪ ਸਵਾਰੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਣ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਣ ਆਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਣ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਆਣ ਆਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ,
ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ। ਸੁਰ ਨਰ ਗਣ ਗੰਧਰਵ ਮਿਲਿਆ, ਸੁਰ ਨਰ ਗਣ ਗੰਧਰਵ ਮਿਲਿਆ। ਅਪੂਰਬ ਜਾਂਝ ਬਣਾਈ, ਅਪੂਰਬ ਜਾਂਝ ਨਰ ਗਣ ਗੰਧਰਵ ਮਿਲਿਆ, ਅਪੂਰਬ ਜਾਂਝ ਬਣਾਈ। ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਮਨ ਵਜੀ ਵਧਾਈ, ਜਬ ਸਾਧਨ ਸੁਣੇ ਘਰ ਆਏ। ਗੁਣੀ ਗਿਆਨੀ ਬੈ ਮਤਾ ਪਕਾਇਆ, ਫੇਰੇ ਤਤ ਬਾਏ। ਵਰ ਪਾਇਆ ਪੁਰਖ ਵਿਹਣ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਪਾਇਆ। ਵਿਹਣ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਪਾਇਆ। ਸਾਧਨ ਕਾਂਤ ਪਿਆਰੀ, ਸਾਧਨ ਕਾਂਤ ਪਿਆਰੀ। ਸੰਤ ਜਨਾ ਮਿਲ ਮਾਗਲ ਗਾਏ, ਹਰ ਜਿਉ ਆਪ ਸਵਾਰੀ। ਹਰ ਜਿਉ ਆਪ ਸਵਾਰੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਆਨ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਆਨ ਆਇਆ। ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਆਨ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਆਨ ਆਇਆ। ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਾਜ। ਜੋ ਮੰਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵੈ। ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੱਚੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਆਓ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਇਹ ਅਮੂਮਨ ਸਭਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਯਾਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਲਵਾਈਏ, ਕੋਈ ਰਸਨਾ ਖਾਲੀ ਨਾ ਰਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਵੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਮੰਗਦਾ ਹੈ, ਉਹੀ ਦਾਤ ਗੁਰੂ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਦੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਓ ਸਾਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਜੀਓ। ਇਹ ਜੋ ਮੰਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵੈ। ਜੋ ਮੰਗੇ ਠਾਕੁਰ
ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਮੁਖ ਤੇ ਜੋ ਬੋਲੇ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਮੁਖ ਤੇ ਜੋ ਬੋਲੇ, ਇਹਾਂ ਉਹਾਂ ਸਚ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਮਾਂਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵ। ਚਤੁਰ ਦਿਸ਼ਾ ਕੀਨੋ ਬਲ ਆਪਣਾ, ਸਿਰ ਉਪਰ ਕਰਤਾਰਿਓ, ਕਿਰਪਾ ਕਟਾਖ ਅਵਲੋਕਨ ਕੀਨੋ, ਦਾਸ ਕਾ ਦੁਖ ਬਿਦਾਰਿਓ, ਜੋ ਮਾਂਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵ, ਜੋ ਮਾਂਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵ। ਹਰ ਜਨ ਰਾਖੇ ਗੁਰ ਗੋਬਿੰਦ, ਰਾਖੇ ਗੁਰ ਗੋਬਿੰਦ, ਕੰਠ ਲਾਏ ਅਵਗੁਣ ਸਭ ਮੇਟੈ, ਜਲ ਪੁਰਖ ਬਖਸ਼ਾਂਦ, ਜੋ ਮਾਂਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵ, ਜੋ ਮਾਂਗੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪਣੇ ਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵ। ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਮੁਖ ਤੇ ਜੋ ਬੋਲੇ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਮੁਖ ਤੇ ਜੋ ਬੋਲੇ, ਜੋ ਬੋਲੇ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ ਪ੍ਰੰਗਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ। ਰਾਮਦਾਸੇ ਹੋਈ ਸਹਾਇ, ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ, ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ੍ਰੀ ਰਖਸ਼ਨ ਧਿਆਈਏ। ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ, ਕਰਨੋ ਨਿਦੇ ਆਵੇ ਤਾਏ, ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਿਕ ਜੋ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਪਾਠ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਮਿਹਰਬਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾ ਕਾਰਜ ਤਿਨ ਹੀ ਕੀਆ, ਮਾਨਸ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ ਰਾਮ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਅਪਾਰ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਰਹਿਮਤ ਹੋਈ ਆਪ ਜੀ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ। ਬੱਚੇ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਸਪੁੱਤਰ ਸੁਰਿੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਬੀਬੀ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ, ਬੱਚੀ ਅਸੀਸ ਕੌਰ, ਸਪੁੱਤਰੀ ਵਿਜੇ ਸਿੰਘ ਗੁਲਾਟੀ, ਬੀਬੀ ਇੰਦੂ ਕੌਰ ਗੁਲਾਟੀ। ਗੁਰੂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ, ਗੁਰੂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਧੁਰ ਤੋਂ ਲਿਖੇ ਸੰਜੋਗਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪ ਜੀ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ। ਗੁਰਮੁਖ ਜੋੜੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਦੀ ਆਰੰਭਤਾ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਸਰਬਤ ਕਾਰਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਨਿਰਵਿਘਨਤਾ ਸਹਿਤ ਸੰਪੂਰਤਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਜੋੜੀ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ, ਗ੍ਰਸਤ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਾਦੇ, ਪਰਸਪਰ ਪਿਆਰ, ਸਦਾ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜੀ ਰੱਖਣਾ, ਦੋਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤਿਆ ਆਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੋਲੇ ਸੋਨਿਆ ਸਤਿ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ। ਸਤਨਾਮ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਤੈਂਡੀ ਬੰਦਸ ਮੈਂ ਕੋਏ ਨਾ ਡਿਠਾ, ਤੂੰ ਨਾਨਕ ਮਨ ਭਾਣਾ। ਕੋਲ ਘੁਮਾਈ ਤਿਸ ਮਿੱਤਰ ਵਿਚੋਲੇ, ਜੈ ਮਿਲ ਕੰਤ। Many kids do that, but he learnt meanings of all 5 banis, and then I guess he started Sukhmani Sahib also. So for that, one more important thing is there. So when he was about 8-9 years ago, so my son was maybe 4 years old. So he wouldn't wake up. I would ask him, let's go to Gurdwara and learn Tabla with Ajit. So he, as a kid, he would not. Then I asked Ajit, so can you inspire him also like you are coming? So he said, I will try my paisa. So then he offered him, I think, what kind of granola bar, I guess, granola bar. So he brought with him. So he said, Amtoj, so each time you come here, I will give you one. So then he would go for the granola bar. And he learned tabla also. And we have other kids also in the congregation from Pittsburgh. Dr. Ricky Singh Harika, he learned tabla. He played for many years. But Ajit is the kid who played longest with me. Longest. So they gave me chance, I will sing one Shabad. I wish I could ask him to play with me today, but I think we'll let's go. Now, the things are, beta ji, jada kam aaj ho raha, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ important things are there. So there are so many names to this ceremony: marriage, biyah, shadi, nikah, parne, so many names. What we call it Anand Karaj. 2 words, Anand and Karaj. Karaj is just simply job, task. We are now performing that anyways. The second thing is Anand. And that comes in the 2 words comes first, Anand Karaj. Anand first, Karaj later on. But we are doing Karaj first, Anand in the anticipation of bliss or Anand. And that is the something you have to dig through your life. We cannot, nobody can in this world give you in the plate. Now the thing is, the whole process of Anand Karaj, Sikh marriage, is unique in a way. So we start with Kita Lodiya Kam So Harpe Akhiye. So we assume that this is not our job. As we said, ਜੋੜੀਆਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਆਉਣੀਆਂ, ਸਾਹਾ ਅਟੱਲ ਗਣਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ 2 ਸ਼ਬਦ ਲਿਸਨ ਫਰੋਮ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਜ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦੇ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਸਾਡਾ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ। So what happens in our life, so many bumps arise in our life while we are going on the road of married life. So then actually when bump comes, when you see there is a sign for bump on the road, so what do? Can you tell me? I want your involvement. So you are going at this 70 miles per hour speed, or suddenly you see the sign for bump ahead. What do? Slow down, right? Slow down, beta, slow down. And little bit tighter grip on the steering and more cautious.
Those things you need. So once you are united with this palla, then whenever you see small or big bumps, then you have to loosen the things. You have to let it go for a while. Let it go on the autopilot. Okay, I learned this from a real pilot. I asked this young lady, she's a Sikh lady, pilot. So I asked, when the turbulence comes, then what do you do? She said, Bhai Sahab, we let it go on the autopilot. I was surprised. Because she said, if we try to control, then it's more dangerous. Okay, ji? So that's how you should do, beta. So ਜਦੋਂ ਬੰਪਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ ਤੇ ਉਦੋਂ ਲੈਟ ਇਟ ਗੋ ਮੀਨਸ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਸਾਈਡਾਂ ਤੋਂ ਲੂਜ਼ ਛੱਡ ਦਿਓ। ਇਹ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਖਿੱਚਣਾ ਹੁਣ ਟੱਗ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ਇਹ ਹੈ ਪੱਲੇ ਤੈਂਡੇ ਲੱਗੀ ਦਾ ਐਕਚੁਅਲ ਮੀਨਿੰਗ ਫॉर ਮੀ ਐਟ ਲੀਸਟ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜੱਜ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਯੂ ਗੋ ਟੂ ਕੋਰਟ, ਇੱਕ ਜੱਜ ਹੁੰਦਾ, 2-4 ਵਿਟਨੈਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਜੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਰੇਜ਼ ਯੂ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਬਿਫੋਰ ਯੂ ਸੇ ਐਨੀਥਿੰਗ, ਰਾਈਟ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੇਮ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਵੀ। ਅਸੀਂ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਕਲੌਕ ਵਾਈਜ਼ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਲੌਕ ਵਾਈਜ਼ ਲਾਵਾਂ ਲੈਂਦੇ ਵੀ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਹਾਂ, ਸੋ ਦੈਟ ਵੀ ਕੈਨ ਰੇਜ਼ ਆਵਰ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਟੂਵਰਡਸ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਵਟ ਯੂ ਆਰ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸੇ ਔਰ ਯੂ ਹੈਵ ਸੈਡ ਆਈ ਵਿਲ or at least I will try to follow in my life. ਮਨ ਹਰ ਹਰ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ, ਜਨ ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਲਾਵ ਪਹਿਲੀ, ਆਰੰਭ ਕਾਜ ਰਚਾਇਆ। ਸਹਿਜ ਆਨੰਦ ਹੋਵਾ ਵਡ ਭਾਗੇ ਮਨ, ਹਰ ਹਰ ਮੀਠਾ ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਮਿਲਾਇਆ ਵਲ ਰਾਮ ਜੀਓ, ਨਿਰਭਉ ਭੈ ਮਨ ਹੋਏ, ਹਉਮੈ ਮੈਲ ਗਵਾਇਆ ਬਲ ਰਾਮ ਜੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਭਉ ਪਾਇਆ ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ, ਹਰ ਵੇਖੈ ਰਾਮ ਹਦੂਰੇ, ਹਰ ਆਤਮ ਰਾਮ ਪਸਾਰਿਆ ਸੁਆਮੀ, ਸਰਬ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ, ਹਰ ਵੇਖੈ ਰਾਮ ਹਦੂਰੇ, ਹਰ ਆਤਮ ਰਾਮ ਪਸਾਰਿਆ ਸੁਆਮੀ, ਸਰਬ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰੇ। ਅੰਤਰ ਬਾਹਰ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਏਕੋ ਮਿਲ, ਹਰ ਜਨ ਮੰਗਲ ਗਾਏ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਦੂਜੀ ਨਾਮ ਚਲਾ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਦੂਜੀ ਨਾਮ ਚਲਾਏ, ਅਨਹਦ ਸ਼ਬਦ ਬਜਾਏ। ਹਰ ਉਪਜੈ ਮਨ ਬੈਰਾਗ ਜਿਉ, ਹਰ ਤਿਜੜੀ ਲਾਓ ਮਨ ਚਾਓ ਪਿਆ, ਬੈਰਾਗੀਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਮੇਰਾ ਪਾਇਆ, ਵਡ ਭਾਗਿਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀਓ, ਨਿਰਮਲ ਹਰ ਪਾਇਆ, ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਇਆ, ਮੁਖ ਬੋਲੀ ਹਰ ਬਾਣੀ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਵਡ ਭਾਗੀ ਪਾਇਆ, ਕਥਿਐ ਕਥ ਕਾਣੀ, ਹਰ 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 ਧੁਨ ਉਪਜੀ, ਹਰ ਜਪੀਐ ਮਸਤਕ ਭਾਗ ਜੀਓ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ
ਮਨ ਸਹਿਜ ਭਇਆ ਹਰ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਮਿਲਿਆ ਸੁਭਾਇ ਹਰ ਮਨ ਤਨ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਬਲਰਾਮ ਜੀ। ਹਰ ਮੀਠਾ ਲਾਇਆ ਅਬਨਾਸ ਹਰ ਚੋ ਵਾਜੇ ਪੰਛੀ ਘਰ ਸੁਭਾਗੇ ਘਰ ਸੁਭਾਗੇ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ ਕਲਾ ਧਾਰਿਆ ਪੰਜ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਤੁਰ ਕਰ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਕੋ ਸੇਨਾ ਹਰ ਕੇ ਲਾਗੇ। ਕੈ ਨਾਨਕ ਦਸ ਕੋ ਅਨਸ ਨੂੰ ਵਡ ਭਾਗਿਓ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭਾਇਆ ਉਤਰੇ ਦੁਗਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ ਸੰਤ ਸਾਧਨ ਪਏ ਸਰਦੇ ਪੂਰੇ ਗੁਰਤੇ ਜਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਪ੍ਰੀਤ ਕਹਤੇ ਪੂਰੇ ਅਪਰ ਪੂਰੇ ਭਗਵਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਬਾਜੇ ਵਿਆਹ ਹੋਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬਲਾ। ਵਿਆਹ ਹੋਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬਲਾ। ਗੁਰਮੁਖੇ ਘਰ ਪਾਇਆ ਗੁਰਮੁਖੇ ਘਰ ਪਾਇਆ। ਵਿਆਹ ਹੋਆ ਮੇਰੇ ਬਾਬਲਾ। ਅਗਿਆਨ ਅੰਧੇਰਾ ਕਾਟਿਆ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਵਰ ਪਾਇਆ ਅਬਨਾਸੀ ਜੀ ਮਨਸਾ ਮਨਸਾ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮਨਸਾ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਮਨਸਾ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਪੂਰੀ ਆਸਾ ਜੀ ਮਨਸਾ ਮਨਸਾ ਮੇਰੇ ਮੇਰੇ ਰਾਮ। ਮੋਹ ਨਿਰਗੁਣ ਜੀਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਮੇਰੇ ਕਿਤ ਮੁਕਤੋਦ ਸਲਾਹੀ। ਪ੍ਰੀਤ ਕਾਪੜ ਪਤ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਰਾਖੀ ਭੋਜਨ ਕੀਰਤਨ ਨੀਤ ਪੋਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੋਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਵਾ ਸਦਾ ਚਿਰ ਜੀਵਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੀਵਾ ਸਦਾ ਚਿਰ ਜੀਵਾ ਹਰ ਸਿਮਰਤ ਅਨੰਦ ਅਨੰਤਾ ਰੰਗ ਤਮਾਸ਼ਾ ਪੂਰਨ ਆਸ। ਕੋਇ ਨ ਜਾਣੇ ਤੁਮਰਾ ਅੰਤ ਊਚੇ ਤੇ ਊਚਾ ਭਗਵੰਤ ਸਗਲ ਸਮਗਰੀ ਤੁਮਰੇ ਸੁਤਰ ਤਾਰੀ
ਤੁਮ ਤੇ ਹੋਏ ਸੋ ਆਗਿਆ। ਤੁਮਰੀ ਗਤ ਮਿਤ ਤੁਮ ਹੀ ਜਾਣੀ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ। ਤੁਮਰੀ ਗਤ ਮਿਤ ਤੁਮ ਹੀ ਜਾਣੀ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ। ਸਰਬਤ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਬੋਲੋ ਜੀ। ਅਰਦਾਸ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੇਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਉਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੇ ਹੋਈ ਸਹਾਇ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦਨੋ ਸਿਮਰੋ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ ਸ੍ਰੀ ਰਖਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ। ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ। ਘਰ ਨੂੰ ਨਿਦਿਆ ਵੇ ਧਾਏ, ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਿਕ ਜੋਤ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਪਾਠ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ, ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ, 40 ਮੁਕਤਿਆਂ, ਸਮੂਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਖ ਚਲਾਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਕੇ ਅਨੁਟ ਕੀਤਾ, ਤਿਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਨੀਆਂ ਧਰਮੇ ਸੀਸ ਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ, ਖੋਪੜੀਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ, ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ, ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਏ ਗਏ, ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਧਰਮ ਨਿਹਾਰਿਆ, ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਏ, ਤਿਨਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪ੍ਰਥਮੇ ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਸਰਬਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਚਿਤਿਆ ਵਿੱਚ ਚਿਤਿਆਮਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਾਂ ਰਚਿਆ ਰਿਹਾ। ਦੇਖ ਦੇਖ ਫਤਿਹ ਬਿਰਧ ਕੀ ਪੈਜ, ਪੰਥ ਕੀ ਜਿਸ ਸਿਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ। ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਪਵਿੱਤਰ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ, ਝੰਡੇ, ਬੁੰਗੇ, ਜੁਗ ਹੋ ਜੁਗ ਅਟਲ, ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਦੇ ਰਾਖੇ ਹੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ। ਦਾਤਾਰ ਜੀਓ ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਧਾਮ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰੇ, ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲਤਾ ਦਾ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਨ, ਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਨ, ਨਿਉਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ, ਭਰੀ ਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਮਿਹਰਬਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਰਪਾ ਰਹਿਮਤ ਮੇਰਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਦੀਵਾਨ ਸਜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਧੁਰ ਤੋਂ ਲਿਖੇ ਸੰਜੋਗਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਵਰਸਾਏ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ। ਸੇਵਕ ਪਰਿਵਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ, ਤਿਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀਓ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਪੁੱਤਰ ਸੁਰਿੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਬੀਬੀ ਮਨਜੀਤ ਕੌਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਬੱਚੇ ਅਸੀਸ ਕੌਰ ਸਪੁੱਤਰੀ ਵਿਜੇ ਸਿੰਘ ਗੁਲਾਟੀ, ਬੀਬੀ ਇੰਦੂ ਕੌਰ ਗੁਲਾਟੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਧੁਰ ਤੋਂ ਲਿਖੇ ਸੰਜੋਗਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਆਪ ਜੀ ਕੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਹੋਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਨੰਦ ਕਾਰਜ ਕਰਦਿਆਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਮਈ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਗਾਇਨ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ, ਸਰਬਤ ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਦਰਾਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦੇ ਹਿਰਦਿਓਂ ਸਵਨਾ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਮਾਇਆ ਭੇਟਾ ਆਪਣੇ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ, ਕਦਮ ਲਿਖੇ ਲਗਾਉਣੇ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੁਖ ਵਰਤਾਉਣੀ, ਨਿਤਨੇਮ ਦੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦਾ ਜਾਗਣਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਸਰਬਤ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਦਰ ਘਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜੀ ਰੱਖਣਾ। ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸੇਵਕ ਬੱਚੇ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਬੱਚੀ ਅਸੀਸ ਕੌਰ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਗ੍ਰਸਤ ਜੀਵਨ ਦੇ ਸਦਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸਦਾ ਵਾਅਦੇ ਪਰਸਪਰ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਸਦਾ ਸੇਵਕ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦਰ ਘਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜੀ ਰੱਖਣਾ, ਦਰ ਘਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਉਦਮ ਬਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀਆਂ, ਦੋਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ, ਦੋਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਇਤਫਾਕ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀਆਂ, ਗੁਰੂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਭੇਟਾ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ, ਸੇਵਕ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਲਈ ਸੋਹਣੇ ਜਨਮਾਲੇ ਹਾਜ਼ਰਨ ਭੇਟਾ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ,
ਦਰੋਂ ਕਰੋ ਨਾਮਦਾਨ, ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਸੇਵਕ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਉਦਮ, ਬਲ ਅਤੇ ਚਾਓ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਸਦਾ ਸਦਾ ਸਤਿਗੁਰ ਛੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀਓ ਅੰਗ ਸੰਗ ਸਹਾਈ ਹੋਣਾ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕੜਾ ਪ੍ਰਸਾਈ ਦੇਖ ਸਚ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਜੀ। ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਿਤਨ ਲਾਇਕ ਹੋਏ ਜੋ ਚੱਕੇ ਸੋ ਆਪ ਜੀ ਕਾ ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ ਸਤਨਾਮ। ਨਾਮ ਜਪੇ ਸੇ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਚਿਤ ਆਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਦੁਰਾਗਿਆ ਪਈ ਅਕਾਲ ਕੀ ਤਵੇ ਚਲਾਇਓ ਪੰਥ। ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਜੀ ਮਾਨਿਓ। ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਬੋਚ ਹੈ। ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਕਿਰ ਵਾਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲेंगे। वार होए सब मिलेंगे। बोले सो निहाल सत श्री अकाल। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु। पाल हो हम बारक तुम रे तारे। तुम दाते ठाकुर प्रतिपालक नायक खसम हमारे। निमक निमक तुम ही Of the family, we would like to thank everyone who's attended from far away and everywhere to the Anandkaraj of Dr. Ashish and Ajit. It has been a long journey. We've suffered through some COVID. We haven't been able to see it, and we're so happy to see everyone here together today and being able to celebrate your Anandkaraj. On behalf of the family, we would like to say again, thank you for everyone who was unable to attend, because you've played a role in raising these two young children. Also, it takes a village to raise a child, but it also takes a village to help the parents raise a child. And each and every one of you has played a part in both of their lives to bring them here today. So again, it's not only thank you to the parents who've raised these two wonderful children and to you two on your life journey, but thank you everyone who's able to attend and able to celebrate the Anandkaraj of these two beautiful people. Thank you. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਸਰਦਾਰ ਮਨਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ। Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. So father takes this child to a holy master and says, Holy Master, this child, can you tell him not to eat sugar? He eats a lot of sugar. And the Holy Master says, come back in a month. He goes back through all the mountains and the rivers, goes home, comes back in a month, and he says, here we are. And the Holy Master says, child, do not eat sugar. It's not good for your teeth, not good for your health. It distracts you. And the child said, okay. And so the father was really upset. He's like, I went all the way home, came back after a month. Why couldn't you do this a month ago? He said, because that would be hypocritical. I have a sweet tooth, so for 30 days I had to stop sugar on my own. So 30 days ago, I got a call saying that you have to give Sikhya. And I told Harpreet, I'm like, we have to give Sikhya, and for 30 days we have to be really nice to each other, lovey-dovey, no fighting, none of that. And she started laughing, and you know what she said? She's like, how much are you going to lie? Oh, she's making a beeline. I feel like Chris Rock right now. And then I'm like, you know, do you remember how it was when we got married? She's like, I remember everything. Do you remember? And I was like, I took the wrong turn, so
Don't worry, this is not I'm not pulling a Will Smith here. Yeah, so one of the things as married men, I'm sure you guys are also evaluating me. It's tough to be doing Sikya and also speaking the truth at the same time. It's a very fine line right now, because I know you all are judging when you see a married man on stage talk about the blisses of marital life and all of that. So, but stay strong. All of us have hope, and we can thank Johnny Depp for it. So. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. I say it's about time that the experts give advice. Sikya from Singanese moving forward. Bole so nihal, Sri Akal. First of all, congratulations to our newlyweds, both the families and the entire Sadh Sangat who just witnessed the beautiful ceremony of Anand Karaj. Now, before I start, here's a disclaimer. I'm not a marriage counselor, and Manmeet and I, we don't have a perfect marriage. Yes, we go on YouTube for that. There are days when we're thriving as a couple, and other days where we barely survive. But we're a happy couple. Once again, not perfect. Because there is no such thing as a perfect marriage or perfect couple. So don't make that your goal. In fact, if things are too perfect, I'd start worrying. Yep. Exactly. Absolutely. Yes, I second that. Now, speaking from experience, I'll tell you that marriage requires a lot of work. If you agree with me, nod your head. It's complicated, it's draining at times, it's challenging, but it's a beautiful bond, especially if you get it right. Yes, there's a point in your marriage where, at a time where everything will just fall in place. Basically, you'll just learn to put up with each other. I'm not gonna beat around the bush or sugarcoat what you guys just got yourself into. I know this is unlike any Sikya any of you have ever heard, but hang in there, it's gonna get better. So as newlyweds, you will go through a rough patch, regardless of how much you love each other. But if you're able to get through that phase, you'll grow stronger together as a couple forever. Remember that marriage isn't built on compliments. Without the complaints and craziness, it's incomplete. So if you're able to withstand the lightning, floods, and mudslides that come with a marriage, you'll age together. The major storms will come in life, that's part of the relationship, and it's okay to disagree, but you can still live together and have a good relationship. You won't always see eye to eye on every issue, but that doesn't mean that you're not compatible. Don't ever let your differences on opinions tear you apart. Appreciate each other, and don't keep a tab on the things that you do for one another. Simply love unconditionally. Accept each other's imperfections, because that will help your relationship become healthier. Remember that marriage is not about changing your partner, it's about growing together, developing an understanding and embracing the good, bad, and holding on and working even harder to keep the marriage stronger during the most difficult times. The key to a successful marriage, which you have probably heard and read, is love, respect, and trust. But love alone is not enough. That's only the beginning. If you let go of your ego, you'll be able to overcome any situation. And that is the hardest part in a marriage. Admit when you're wrong and be the first to apologize. Ajit.
That's something you'll definitely take away with you, okay? So, marriage is like a bouquet of roses. If you accept the beautiful bouquet, your beloved partner, be prepared to deal with the thorns, the issues that you'll face. The true test to a relationship is embracing the bouquet when it's in full bloom, but still loving and appreciating it through the pricks and falling petals. If you're able to see the beauty in the faded and dried colors of the bouquet at old age, and you can still remember its fragrance, you found your soulmate. Most importantly, make sure that Guru Granth Sahib is the pillar in your marriage for all the questions you have, the answers you need, and for the healing you're looking for. Date nights, vacations, matchy clothes, that's all cute and wonderful. But the relationship is not meaningful and real until you've reached the ultimate goal as a couple. As Gurbani says, Tan pir eh na aakhiye, bain ikatthe hoye, ek jot, dohe murti, tan pir kaye soye. Ek jot, dohe murti, tan pir kaye soye. Yeah, that's a wonderful. That's sort of the pillar of any marital relationship. I'll say, I'm not here to, fill in for Chappelle or anything. I want to give some advice. I have some also that I've experienced. And, you're lucky she just had 2 pages of notes. You should see the notes that she has for me. It's a much bigger stack. So, but I will expand on 2 things. One observation for today is, I was always told when you have your Lama Fere, make sure the Paisabs have a great spiritual life. And both the Paisabs are just absolutely amazing. The Kirtan was so soulful, so beautiful. The Sikhya coming from Pittsburgh, that was like the hub of Kirtan competition. So what a wonderful selection today of Paisabs to do the service. So amazing. Now, one thing that I will say is, when we talk about Palle Tende Lagi, today was the second time that happens in our life. When is the first time? The first time when we experience Palle Tende Lagi is when Guru Gobind Singh, in the form of Panch Pyare, come and say, take Khande ki Bahal, sprinkle it on us, and says, Bol Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki. That is the Palla Tende Lagna of each one of us. And that's why in a marital life, not just Ek Jot, Doi Murti, in the Sikh system, we have Ek Jot and Anek Murtis, because we all believe the soul of the Sikh Panth, the collective soul, is all connected to the Guru. So it's not just 2 people, but millions of us when we take that Khande Ki Bahal collectively. That's why I understand, and this is from a Western and an Eastern philosophical viewpoint. The Western philosophy talks about finding your identity. What is me? What is my existence? Where do I fit in? What is my pursuit? What is the meaning of my life? There's so much my, and I. It's egocentric and spiritually narcissistic. Whereas when you look at the Guru's philosophy, it's quite different. It says, go be a person of the world. Whether you're a Jain Goodall and spending time in the jungles, working with the gorillas and apes, or in the urban animals that have even much more serious problems, experience the tribulations of this world. When you get that experience, then you find a soulmate who also has a similar experience. And then you will both merge as a unified identity trying to solve, then your problems are minuscule compared to the mission that you have. To heal the world, to help the world, to love the world, and the world will love you back. So from there, when you're at a mature age, then you can ask the deeper question, what is the meaning of my existence? And right now, if you do it the reverse order, you'll be like, what is the meaning? I'm depressed, I'm this or that. And then you're like all the celebrities on TikTok who say, hey, I've got this syndrome, you know what syndrome? All of those syndromes can be fixed if they go on minimum wage for a week, they'll be fine. They've got too much money, that's their problem. So when you have the humility to understand
understand the meaning of your true life and you've had these experiences, this trauma of being lost will never come to you at a later stage because you're like, dude, there's so much to do in this world. And therefore you will be mission oriented. You will have a purposeful life. And that's why anytime you lose purpose in life, then you're disheartened. Then it doesn't matter whether you're married or you're single. Being married helps because you can counter each other and help each other. So if there's anything that you learned today is that the more you become off the punt, off the Khalsa spirit, the closer you both will get naturally. It's like a magnet, doesn't need any training. So Ek Jot Doi Murti is a great starting point when you go to the next stage of Ek Jot and the whole Khalsa Panth Murti. So Sade Duma Walo, Ennai, what a beautiful couple. I mean, they come in and she looks like the Kumar and Kaur in the princess sense, and the Dada Kulla, I see that, I'm like, man, that's a real king. What a beautiful couple. Blessings to the whole Sangat, to Pai Sahib, to the newlyweds. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. ਗੁਰੂ ਕੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਤਕਰੀਬਨ 2-4 ਮਿੰਟ ਹੋਰ ਲੱਗਣਗੇ, ਸੁਖਾਸਨ ਹੋਵੇਗਾ ਤੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਰੂਪ ਸਜਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਤੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਜਿੱਥੇ ਆ ਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪੋ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਰਦਾਸ ਹਮਾਰੀ ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰਾ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸਭ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆ ਕੋਈ ਨਾਉ ਨ ਜਾਣੇ ਮੇਰਾ। ਸਤਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਇ ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ, ਫਿਰੰਗਤ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੀ ਹੋਈ ਸਹਾਇ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਨੂੰ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ, ਸ੍ਰੀ ਰਖਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸ਼ਬਦ ਗਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ ਕਾਨੂੰਨੀ ਦੇ ਆਵੇ ਧਾਏ, ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਥਾਈਂ ਹੋਏ ਸਹਾਇ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਿਕ ਜੋ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਪਾਠ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤਰ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਮਿਹਰਬਾਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟਾਨ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ। ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਸਦਕੇ ਦੀਵਾਨ ਆਰੰਭ ਹੋਏ, ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੀਵਾਨ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਹੋਈ, ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਗਲਤੀਆਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ। ਸੁਖ ਆਸਨ ਤਿਆਰ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣੇ ਜਾਸਨ ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮਿਲ ਲਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇ ਆਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪੋ ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸਤਨਾਮ
ਸਤਨਾਮ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ।